Power media changing narrative. Jonta mi wiyata Malam Usman Eswele ɗum boɗayi masin. Hani neɗɗo to noddaymo o wolwa nder public, o wolwanamo hande ko o wara ngam o tunto o anda to wari o wi'a o wi'a haala ngal ma'ana. Amma to ɗum waɗanimo ambush, ambush ɗum wita ko to seni o ummo o hawna on tan o jooɗo. Amma ni alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hesi Kenya, Malam Usman bi mi woodi kawtal ha Bauchi ngal media Fulɓe. Mbimi to inchallahu mi wara garmi Kenya hanki, mbimi inchallah to mi waɗa latti daga Tilde zuwa ɗo jego ɗum janga lokaci. Alhamdulillahi ni mi wari to media Fulfulde goɗɗum kesum o mani. Mi andi Malam Isa kamɓe kam e letulaji Bauchi ɓe yawtake ɓe waɗa taskaraji Fulfulde ɗo ha Bauchi BRC, amma nde ɗiɗi arti Fulfulde ɗo nder Northern Nigeria, Hausa e English. To Fulfulde sakkitake seɗɗa, amma ni e habre bano e moɗon e efforts moɗon, inchallah Fulfulde mai to Allah yardi inchallah da yaha yeeso kanjum. Amma efforts moɗon waɗata barka masin to ɗum warata Fulfulde to bigeji nayi ɗemgal fuu ma bolwama to bigeji nayi ɗi bandu ko ɗam to wuro to wuro eɓe wolwa Fulfulde bano ɓe gatta to Yola. Dole min howna Fulɓe fombina, Fulɓe Adamawa, Fulɓe lesdi Kamaru, Fulɓe Taraba, kamɓe kam inchallahu koda eɓe nder woɓɓe ɓe ko Hausa en na kogo ko ɗume to debbo kam inna kam wolwanay ɓiɗɗo maako Fulfulde. To non ɗum yiɗi pullo fuu to ni emo wuro maako to ɓiɓɓe maako as much as possible nana Fulfulde bano ɓe nanta English kadi bono ɓe gartata. Ɗiɗaɓre ɗemgal ngal ngal nane to luumo ɗum haala ngal haa luumo to ɗum nantagal to luumo. To ɗon magal watay. Tataɓre, ɗemgal ngal ɗum walau jangirde ko bo jangirde dina fuu, dole dole ɗum warragal, ɗum dursa e magal. To ɗum dursata be magal, ragayo bo ɗemgal ngal ngal warre diina, wazu fuu, tafsiri na ko ɗume na, a'a, ɗum warre ngal ɗemgal bo ma. Kadi inchallahu emi manta fulɓe amen ɓe kombina ngam emi heɓa so many WhatsApp bazu malluɓe ɗum wazu malluɓe maɓɓe daga Yola up to Kamaru. To kadi nder ɗum zamanu jowere media, walau social media, walau conventional media, to lazim ɗo nana Fulfulde nder maɓɓe be effort moɗon. Inchallahu ono ɓawo duuɓi no gasni daga hannde, inchallahu a taway Fulfulde yehi yeeso masin. To kadi woodi bukata fulɓe vinda hokka narrative maɓɓe ɗum wanma. A haalaki to goɗɗo vinda, goɗɗo hokkata habaru maɗa ko goɗɗo on ɗon mo hokkata habaru maɗa o yiɗama ganyoma wonta ɗon to wolwan ne o hokkata habaru voɗɗum ɗum maɗa o hokkata. To ma a wi'i goɗɗum voɗɗum ma, to a waɗi goɗɗum voɗɗum ma, ma o wayli ɗum intentionally, ɗum warta goɗɗum mummuna, goɗɗum ɗum woɗaki non, sai o caka ɗum to duniya da ɗum ɓiya. To media kanjum waylata ɗum trend, kanjum waylata ɗum narrative. E miɗi mi ko to Instagram, to mi nasti fuu wiya fulɓe e waɗa post be Fulfulde, ko da de goo ko ɗe ɗiɗi e sati. To ni aɗa wawi Fulfulde, gaɗa post ko da ɗum goo. Haala duniyaru, haala so gaabi wala ɓe jangata Fulfulde ɓe ɗon. To a windi, alhamdulillahi jonta woodi yimɓe masin masin nder social media na bano 10 years, 20 years ago. To ni a windi to a heɓay bo jangoɓe. So to a waɗi, o waɗi, oya waɗi, oya waɗi, to inchallahu the culture will be built. Ɗum mahe culture man anani e taddi. So a windata to inchallahu ɗum heɓay Fulfulde e sakkiti ko ɗum. Kadi hani fulɓe Hota ɓaawo ɓe laara ko mawɓe maɓɓe ngaɗi bano duuɓi Shehu Usmanu e modiɓɓe jihadi ɓe gari nden fulɓe e minority sosai, ɓe omi bone masin ko ina. To amma barka dina, barka ikhlasi, Allah hokkuɓe sa'a, alhamdulillahi, ha ɓe tuggi dawla dina, inchallahu kono fi Nigeria fuu hande fa hande Nigeria e ɗon dow yani format Shehu Usman, Emirates maako kanje warti jaha jaha, districts maako kanje warti local government, local government, musamman ɗo to northern Nigeria. Laamiɓe maako, kanjum woni dina sunna fa hande, sai mako ɗum ɓurni. To ashe bo hani fulɓe ummo anda tarihi Shehu Usman ɗum, janga defte maako, nana yimre daban-daban ɗum maako, ɗum nana Asamawu, ɗum Isan Kore, ɗum Shehu Abdullahi Gondu, ɗum Muhammad Tukur Ɗanbinta e fuu ɓe bindi gime. Amma joni to a ƴami fulɓe 100 jego, de ker heɓa go'o ko ɗiɗi to andi yimre Shehu Usmanu goo. Balle gimi Isan Kware ko Nana Asma'u ko Shehu Tukur Ɗanbinta ko modiɓɓe amin daga ɗon sosai. To ko ɗum andiri pullo, ɗum e ɗum andirimo e jangirde koni o acci nayi kam, o wari o joɗe to wuro to ko ɗum andirimo, kanjum woni jangirde. Kadi e ɗum andi, kadi e ɗum andirimo diina, akhlaqu. Nane emin nana way pullo waɗi goɗɗum semtuɗum, ko o wucci goɗɗum, ko o no bugi goɗɗo, ngam pullo goɗɗo mawɗo on kowa e efta hoore maako e laara pullo. Wala kai inferiority complex horiɓe ɓen.